Mes chers amis, mes adorables et fidèles abonnés, je suis très contente d'être parmi vous sur ma chaîne réservée uniquement à la poésie. Je vous souhaite une bonne écoute. Regardez la vidéo du début jusqu'à la fin. Mes remerciements anticipés. Mes poèmes. Avec amour, je brode mes poèmes en les faisant jaillir des fins fonds de l'âme. Je les tends vers les auteurs les plus proches et les plus lointaines, celles du rêve palpitant, du réel vivant et mouvant, et de la pensée, scrutant et analysant, tout en les berçant, êtres humains, espace, temps, souvenirs, rêves et événements, une fascinante brassée de fleurs à la main. Réminiscence. J'ai veillé à surveiller les visions de mon cœur dans mon esprit et dans la nuit abattue qui dort. Les sentiments se sont enflammés et la passion s'est évaporée pour verser sur les côtes le feu d'un amour acéré. Je n'avais pas encore tiré parti de ce désir jusqu'à ce que mes larmes se sont écoulées sans s'abstenir. Les lueurs du matin sont apparues après un moment de lassitude méconnue. Le cœur s'est révolté et s'est mis en transe en évoquant des souvenirs surannés écoulés à travers des jours en effervescence. Je me suis réfugiée à l'oued Sebou pour me plaindre du chagrin de l'amour et son horreur. Le son de sa pression a sonné. Il n'y a que l'amour et ses conditions pour le faire taire. Est-ce que le temps a intimidé son espoir ou l'été a brisé sa parodie abdicataire? Les rives de Sebou sont mes chansons et mes pâturages où j'oublie mon âme sujet à l'abattage. Sur leur espace s'est répandu le chant de ma jeunesse et l'étalage de mes tourments et mes blessures grandioses. L'aube a entendu mes gémissements à la fin de la nuit et le soir s'est réjoui de mes larmes enfouies. Avec mon souffle, le vent s'est accéléré et s'est enfui et m'a emmené dans l'étreinte des branches alanguies. Ô émetteur des soucis scellés, et laissant les yeux écarquillés de spleen, d'amertume, d'insomnie et de gémissements désaccoutumés. Laisse-moi boire mes larmes et étancher la soif pour faire disparaître les illusions sur ma nuit qui ne sont que l'enfer de mes rêves noirs. Qu'en reste-t-il de ces jours qui s'échappent sans laisser de traces, mais restent ancrés dans notre mémoire et rien ne les efface? Les années se sont écoulées rapidement
Laissons les souvenirs logés dans une larme qui dessine placidement, due à quelques erreurs des jours où on sent qu'on meurt. Toi, souvenir, tu es un bijou perdu quand tu rappelles le bonheur mauvais. Tu es une calamité et un malheur. Tu risques de continuer, même enfoui dans les grenages, où tu t'effaces comme la lune qui disparaît derrière les nuages. D'autres souvenirs se refusent à sombrer dans l'oubli, ceux qui sont comme des verres vides sans alibi. On ne sait plus ce qu'ils contenaient et leurs atouts, ni si on a bu avec plaisir, ni si on a bu avec dégoût. Ils rendent le cœur en miettes, cicatrisé par des plaies ouvertes. Il ne reste plus de ces souvenirs que des larmes chaudes au bord des yeux fatigués, ou des rires qui résonnent dans la tête abattue par l'oubli et qui forment des mélodies brouillées dans l'esprit. J'aime évoquer les souvenirs purs et nus, relatant les faits et la belle époque perdue, pour jouir sans mensonge, sans anxiété, sans rebut. Même si les visages étaient rongés par les chancres du cœur abattu, l'œil reste limpide et l'âme fuit les mauvais imprévus. L'amour, même s'il voit l'abîme, marche candide selon une courte vue et une grande bévue. Il s'élance d'un inlassable élan à la recherche d'un lendemain ambigu pour se baigner dans un tourbillonnement où les mots se crucifient et s'accentuent. Les métaphores se hâtent, véritables accrues, rivières de verve qui vous culmutent, vous immergent pour vous entraîner dans un torrent tumultueux et superflu.